tardes, mi querida y hermosa gente. A continuación les voy a compartir un video de un amigo nuestro que tiene el canal Salvadoreño Vlogs, y en la descripción estará el canal de él. No se olviden de suscribirse, compartir, comentar, denle like, denle en todo. Muchas gracias por el apoyo siempre. Saludos, bendiciones, mi gente. Qué rico. La Cori, miren, disfrutando. Todos estamos ricos. Hola. Aquí lo tenemos. Yo soy Guanaba. ¿Dónde están mis hijos? ¿Quién quiere pescadito? Nosotros. Él es iguanada. Hombre, con ese carbón, con esa leña no vamos a necesitar carbón. No, ya le eché una bolsa. Tráigame una bolsa. Ahí va. Ahorita estamos lavando los pescados. Vaya, mi amor, no me bate el agua. Ahí quédese, mamacita, porque si no, nada más puede lavar los pescados. Ya batí el agua. Pásame la bolsa, no la puedo. Ya vamos a hacer la pesca. Chica mía, más bien bonita se mira. Ay, sí, ¿verdad? Es que tira plante. Es que la belleza ya la traemos. Esta modelo es chalateca. Chalateca, de esas chalatecas puras chalatecas. Aunque no lo crea, es hermosa, pero es chalateca. Mírala qué bonita. ¿Le puedo echar a un pescado una roca? No, mi amor. Más tarde vamos a pescar con la atarraya que hemos traído. ¿Cuál atarraya? Con la del tío Rafa. Estos pescados los compramos en la pecera, ¿verdad? Pero igual aquí en el río no hay de estos pescados, sino que al finalizar el río, como en este caso, ¿verdad? Ya que aquí como a unos 2, 3 kilómetros ya puedes atrapar de estos pescados en el embalse. Pero aquí sí no tenemos, solo normalmente cuando es época de invierno los pescados suben, ¿verdad? Lo que es estas cosas, pero de ahí normalmente en esta fecha sí no hay en el río todavía. Los hicimos comprados también para ahorrarnos el tiempo de andarlos pescando y luego hacerlos, por eso los hicimos comprados. Pero más tarde nos vamos a divertir pescando de verdad con la atarraya que hemos traído. Ah, sí hemos traído la atarraya, ¿verdad? A ver qué cazamos. Si piedras o pescados. O piedras o pescados. ¿Verdad, piedras o pescados. Tenemos que buscar pescados. Yo voy a pescar mejor, porque yo sé dónde hay pescados. Busque pescaditos usted. A preparar los demás ingredientes. Ya estuvo entonces. Ya lo terminamos de limpiar, de lavar. Vamos a preparar los demás ingredientes para que le acompañen al pescado y luego los vamos a hacer. Aquí andamos con los primos. Ahorita vamos a pasar al momento de preparar los pescados. Los que vamos a hacer, primero los vamos a hacer los asados y después vamos a hacer los que son fritos. El papel de aluminio va primero, Cara. Entonces el papel. Como ven, aquí tenemos los ingredientes. Tenemos cebollas, tenemos ajos, cilantro, tenemos mostaza, porque a algunos les gusta con mostaza. Tenemos pimienta y sal al gusto. ¿Usted con mostaza dice? ¿Qué dice? Con mostaza. Puchica, mi prima dice que no sabe si con mostaza, dice. La prima. ¿Cuál de tantas primas?
primero la cama de la cebolla para que no se pegue el pescado. Espérame que ahí no veo por el guacal. Tienes que estar parada, muchachita. Es lo único que las piedras esas están tirando esquirlas. De veras, híjole. Tranquila, mi amor. Mira, pues, Ah, sí. Las piedras están reventando. peligroso. ¿Sí? ¿Se cae una? Vale, pon el pescado. Alcánzame eso, Daisy. Voy a usar eso. Aquí estamos cocinando con Olga. Tópelo, Olga. ¿Con la tía Olga? ¿Y esta quién la trajo? La gorina para ella. Está loco. Cocinando con la tía Olga. Y vamos a salir con que acompañamos el pescado con yuca. Qué rico, qué rico. Después que venía la cola. Pero ahí tenemos manguitos de refrigerio. No, si ese no los trajo. Ay, Rafael, los mangos. Los mangos. No Aquí los trajo. pone el pescado. A mí no me han dado mal. No te agarraste. Ahí. Ahí en el plato. Y ahora ponerle en medio de eso que has hecho. Ponerle en medio para que... Y la Corina lleva el Cebolla y ajo. Aquí es opcional a quien le guste y a quien no también. A mí se me le puede gusta echar. con cebolla, cilantro y ajo adentro. Al mío no Para le que le quite el olor de las... Vaya, pero ¿qué de las pasa de que tripitas. se le echa esto porque es menos chuquilloso? Y ahorita lo envolvemos. Y la parrilla, o hasta que los hagamos todos, los preparemos todos. Es que vamos a preparar 3 ahorita preparados aquí. También se puede asar de otra manera, sin usar aluminio. Solo poniéndolo en la... Solo el pescado suelto. Solo se prepara el pescado, se le echa sal, no sé, todo lo que uno quiera. Y luego se pone en una parrilla y se pone solo. Ahora hacer los otros. ¿Y quiénes lo quieren asado? Gerardo lo quiere asado, yo lo quiero asado. Yo lo quiero asado. Ah, pues 5 asados. Y Daisy, Ustedes sí. frito. Frita. La prima dice frito, el primo dice frito. Yo digo frito. ¿Y Pepe? Pepe frito o asado. No te alcanza el cilantro. Asado, dice. Mucho le está poniendo. Es que como le eché aquel en el estómago, pensé que no le iba a echar. Vaya. Echarle Pero más como solo poquito 3 de ahorita. cilantro. Bueno, como de ese mismo le puedes echar en la camita. Cuidado el niño. Ya no le pongas para ir calentando la parrilla, Hay que ir colocando la parrilla para el fuego. porque tiene que estar caliente. Aquí tenemos una mejor cosa. Mi amor, ese pescado está vivo. Quítense, mis amores, todavía no está el pescadito, mi amor. Y lo bueno de aquí es que no hay moscas ahorita. Bebé, Pero piedras sí hay. ¿Verdad? la vaca, mi amor, ya la fuiste a ver. Ya pija. A pedrada. Se agarra pedrada uno. Por rato está vivo el pescado, se me cae de la mano, mi amor. Miren, Kenneth ya tiene hambre. ¿Qué, mi amor? ¿Ya quieres pescadito, mi poca? ¿Quieres comer? Ya le vamos a hacer algo, mi vida. Sin ocho tenía Está la agua. pachita, bebé. Al de Gerardo no lleva mostaza, cara. Vaya, ya sé de último. Yo lo voy a pedir así como todo. Yo asado nunca lo comí. Pero, ay, Es bueno. No, ni yo tampoco, no lo he comido asado. Pero quiero probarlo porque hoy de esta forma es diferente. yo lo he comido de las dos formas ya. Hasta envuelto en hojas de huerto. Yo también. Es bueno. Queda como si fuera tamal.
cuando está envuelta con... Es que el aluminio te ayuda a que se cocine más rápido. Miren con que la hoja de huerta se quema. Miren, como todo buen salvadoreño, pues no usamos zapatos contra el agua, ¿verdad? Como pueden ver, pues hacia chuña se baña uno. Aquí ya uno, como tiene los pies llenos de callos, ya no le afectan a uno las piedritas chiquitas. Dice el primo, callos y hongos, dice. Ya ni se siente. Ya no. ¿Qué, mi amor? Solo Kenneth es el único afortunado que tiene zapatos contra el agua. Qué lindas esas piedritas. Miren, tenemos piedritas. Así que, prima, tenés que venir a visitar el río, no solo el centro del paraíso. Entonces, ¿qué centro de Salvador? Mira cómo lleva el paraíso. Vaya a ponerse sus zapatos, mi hija, Al por parque, favor. mamá. ¿Pescado querés, mi amor? Ya va a estar el pescadito, tranquilo. Yo mejor me voy Este es sin mostaza, ¿verdad? No, hoy tiene que ser de Diego. Ah, Rafa el quiere de, uno. el de Gerardo, decía yo. Sin mostaza. De ultimito lo vamos a dejar en el Gerardo. Solo que ¿usted quiere cilantro, Daisy, con su pescado? ¿Rafa? Échale. Claro, Jeffrey ya sabe lo que quiere. Échale hasta... ¿Cómo querés vos? Solo cebolla y ajo, por lo menos cilantro. Pero no asado. Nada frito lo querés. Vení, sentémonos. Vaya. Diego, vos asado. Siéntense ustedes. No. Niñite, te voy a sentar. Mi amor, frito. Este niño lo estamos bañando con pijama para que no se nos vaya a resfriar. Buxos nosotros, va. Tírame unos bellos. Es que no le queremos poner short porque ahorita no vaya a ser que se nos resfríe. Ya nos vamos a poner el traje de baño todo. Entonces, Daisy, ¿cuántos fritos son por todo? ¿Vos, la Cori? Anthony, la Corina y yo. 3. No, pero los... Yo lo quiero sin las cosas adentro. Vaya, sin nada. Y ahí solo Solo de abajo porque si no, no te va a agarrar sabor. 5 asados y 6 con el de Gerardo. Y los niños no sé cómo lo van a dar. Ellos como sea. Entonces tengo sabor a pescado. Sí, ¿verdad, mi amor? Así, ¿ves? Mientras están los pescados, vamos a recordar, ¿verdad? Las personas que andan en el río atrapando pescado con atarraya. Vamos a decirle que nos presten una y vamos a meternos al río a pescar. ¿Ya agarraron pescado? Vamos a ver dónde están. Vamos a ver al río, venite, vamos a ver si atrapamos uno. Solo chiquitillos Señor. se agarran. Ya atraparon estos bichos. ¿Eh? Ah, no, hombre, pero están buenos. Ya los vamos a freír, solo chatillas son. Vénganse. Yo diría que para la pila. O para la pila también. Aquí nosotros acostumbramos que a la pila le echamos un pescado para que se coman las larvas. Mejor para la ¿Y dónde? Vaya a tirar la atarraya, pues. Prevenimos de enfermedades. Téngalo usted. Y se previenen las enfermedades del zancudo. Si aquí estamos bien actualizados, nosotros ya estamos en el 2020-25 porque todo salvadoreño que se respeta le echa a la pila un guapote, unos chimbolitos para que se coman las larvas. No crean, estamos bien avanzados. Aquí ni los chinos se les ha ocurrido esa idea porque ahí nos andan abatizando. Pura, pues tire la atarraya. Pero, dele pues. La vas a dejar ir. Ojalá se te vayan. Pueden saltar. Este es Dieguito. Te saluda, Dieguito. Hola. Ahí está Dieguito y Pepe es el de limón. Ay, pero no puedo mucho. No puede, el primo anda aprendiendo. Saben que yo recuerdo cuando yo estaba pequeña, pues nosotros vivimos aquí mucho tiempo en el paraíso, ¿verdad? Y antes pues la gente no tenía agua en las casas, nos tocaba que venir al río a lavar.
y veníamos al río, y también para, aunque sea solo venirse a bañar, también teníamos que venir al río. Y me acuerdo de que cuando el río estaba bien grande, de este palo que está aquí, como lo podemos ver en el video, y de esa rama, justamente de esta rama, nos agarrábamos y nos tirábamos cuando el río estaba hondo, ¿verdad? Pero ahorita que está pacho, aún así está súper bonito, porque miren qué clarita es el agua. Son algunas hojas, pues desde el tiempo, ¿verdad? Que a los árboles ahorita se les está cayendo lo que son las hojas. Pero está muy bonito el río. Miren, súper clarito. Aquí en cualquier lado se puede bañar uno. Lo que sí no se miran mucho son pescados. Quizás por la época que estamos ahorita, no se miran muchos pescados. De todas las partes del río, ¿verdad? Yo creo que recorrí más toda esa parte del video en el río. Esta parte donde está Dieguito pescando, y esta parte donde les estoy enseñando ahorita son los lugares donde más había como zona de pescado, ¿verdad? Pescaditos así que chimbolitos, porque antes pues se acostumbraba mucho a hacer como las chimbolitas y fritas, y también chimbolitas en pupusa, ¿verdad? Mucha gente de aquí del Paraíso le ha tocado vivir de la pesca, ¿verdad? Y ha sido como una gran fuente de alimentación lo que es los pescados, ¿verdad? En sus diferentes tamaños. Miren, está súper bonito, y allá es donde está la familia. Miren qué bonito el paisaje. Me encanta este lado donde estoy, porque el agua me llega hasta las rodillas, y si podemos ver aquí en la chorrerita, miren qué bonito se mira, para que disfruten. Este es como yendo para la poza del Copinol. Allá arriba es la poza del Copinol, ¿verdad? Tenía muchos años de no venir al Paraíso, a esta parte del río, porque en un momento pues fue peligroso por lo de las maras y la delincuencia, pero ahorita ya está un poco más tranquilo, ¿verdad? Ya podemos disfrutar de los diferentes paisajes que tenemos. Miren qué bonito. Y allá anda el primo, pero ya no hemos atrapado más pescado. Solo los dos que vamos a ir a hacer fritos también. Ahorita vamos a ir a... ¿Ah? Para la pila, es cierto. Ahorita vamos a hacer papaya. Esta es papaya, ¿verdad? ¿Quiénes conocen la papaya? A muchos les gusta lo que es la papaya madura, pero a mí me gusta mucho la papaya verde. ¿Ya han comido ustedes papaya con limón? A mí me gusta. En otras partes de El Salvador la papaya solo se la comen madura. O también la pueden comer rallada, la verde. O también se la pueden comer rallada, pero ahorita no hay rallador. Solo se hace la papaya así. Así al sobrevivir, partida en pedazos. Pero en otras ocasiones puede ser rallada, con aguacate, con sal, limón, como se quiera. En minuta loca. Le echo limoncito con sal. Miren la salita. Solo nos falta el chile. Se le echa poquita sal porque uno que está... Limones en lo especial tienen que ser limones verdes, porque maduros tienen otro sabor. No voy a dejar limón para el pescado, muchachos. Uy, sí. ¿Quieren papaya? Qué rico. El toque que le hace falta. El asco con la mango. Está lo bueno de la papayita. Le hacía falta nuestro respectivo chile Jalisco.
Poquito porque por los que no les gusta el chile. Nuestro chile, Jalisco. Ahorita vamos a poner a asar los pescados. Por parte porque no caben todos. No caben todos, vamos a poner 3 quizás. Y estos hay que irles dando vuelta cada 5 minutos para que se puedan cocer de ambos lados. Pero no tiene que haber llama porque la llama lo va a arrebatar, solo tiene que ser la brasa. Ahí de lado al otro como solo con... Pero ahí está una llamita. 4. Fíjate uno. Miren qué ricos se miran. ¿Qué pescado? El otro pescado al otro lado. El otro está de ahí. Voy a hacer el último de mi papá. Nos están cayendo piedras, muchachos. ¿A dónde lo ponemos? De este lado. ¿Aquí? Ahí hay un espacio. No, del otro lado. De este lado, de hecho. Dios guarde. No, encima de la piedra lo puso ahí. No, pero es que no. Solo Pero con es el que como calorcito. El pescado asado más que todo es como a vapor. No importa que no esté en el puro. Ajá, porque este es como solo cocido a puro vapor. ¿Sí? Del pescado. Sí, No la tiene llama que la haber vamos a fuego. quitar, entonces. Como podemos ver y saber, pues que el pescado está crudo, casi se come cuando se come en papel y todo eso. Hoy toda la familia se hizo youtuber, mucha. Bueno, ya que está en YouTube, pónganme ahí el grupo marrano. Pónganlo ahí. Mi amor, traemos los pescados. Le voy a dar estas cosas a mi mamá. No, mi vida, espérese. Aquí está. Miren qué rico. Aquí está. Qué fea picada que tienes en la piernita, bebé. Sí, está fea, Tal vez no me cae una piedra. ¿Va? Bebé, ¿y Diego? ¿Qué te ven? ¿Y Dieguito qué se hizo? ¿Ah? El tiempo, porque para darle vuelta. No, ahorita 2 minutos van. No, tiene que ser más tiempo, porque no todos van a quedar. Cada 5 minutos, dice ella. No es que le vamos a estar dando vueltas, pero sí va a ser como media hora que van a estar. ¿Quieres comer jocotes, mi amor? Cocote. Mira, este es el de Gerardo, pero ¿cómo lo señalamos? Que no lleva mostaza, nada. ¿Veis? Ahorita ahí los vamos a dejar por media hora los pescados. Y le vamos a estar dando vuelta cada 5 minutos. Ahorita vamos a revisar los pescaditos, cómo van. Miren, ya les... Ay, pero ya huele rico. Ya huelen súper rico. Ya se pueden anotar, amigos. ¿Quieren la receta? Ya la vieron. ¿Quieren pescadito? Vénganse. Aquí estamos en la Poza del Copinol. Si usted nos mira. Vamos a abrir uno para ver qué tan rico está. A ver si no me quemo. No, pero tienen doble. ¿Verdad? Dice. No, están bien tapados. No se pueden ver. Pero sí, ya huele súper rico. A pescado ya. A pescado ya como cocido se sienten. Y el cilantro. Aunque depende del gusto de cada persona. La gran pesca que he hecho. Agarraste 2 peces La pesca del año. para las pilas, para que se coman las latas. La pesca del año. Están buenas. Miren qué ricos están, ve. ¿A quienes les gusta el pescado asado? En mí a lo personal, pues a mí no me gusta, ¿verdad? Pero ahorita lo vamos a probar de esta forma que lo hemos hecho, porque normalmente aquí en El Salvador cuando uno pide un pescado asado, solo es como pescado como a la parrilla, ¿verdad? Lo ponen ahí, pero ahorita es de esta forma como lo estamos viendo, así con cilantro, cebolla, ajo y especias. En algunos casos le hemos echado mostaza porque nos gusta, ¿verdad? En mi caso me encanta con mostaza. Y lo vamos a probar. Pero sí, ya súper huele rico. Esos pescaditos. En el mar, en el río, la vida es muy rica. Mi tío. Está. ¿Será que podemos dormir, Meje?
Caro, venía a revisarlo, a ver si está. A ver cómo van. Es que es doble vuelta. Sí. Mi amor, Uno ve. te amo, mi Saca niña. uno ve. Ay, qué rico huele. Vaya, no salte porque mi espalda está sobre piedra. Dale vuelta a ese, Diego. Que... A ese dale vuelta. A este. Ujú. Sin ti. Así, pero medio abrirlo, despacito. Miren qué rico, mira el pescado. Ya casi está, Daisy. Ya se Dele, está vuélvalo, deshaciendo, ya vuélvalo está. y dele vuelta. Dele vuelta ahí y dele vuelta. No, ese estaba. Ya está. Sí. Ese la Pero ve, dale un vuelta. poquito, dale vuelta. Ajá. Ese ve, del ese, ¿qué ves? Este. Ese. Ay, está caliente. Del otro lado. Ese ya está, dice. El otro. Ah, pues pasemos ese para allá. Madre Diego. Ay, aquí estaba esto. Agárralo bien. Pero es que si los Deme. aprietas se va a deshacer. Démelo, démelo a mí. Se van a deshacer si Aquí le aprietas. vamos a dar vuelta, miren qué rico. Aquí, ¿ves? Y tiene el fuego exacto, mira. ¿Y esto, Daisy? Pone ese arriba porque Rafa lo bajó. Este. Pero es que este quizás lo vamos a poner de lado. Este. Ay, no salte, pues ya le... Ahorita que los pescados ya estuvieron, vamos a poner las tortillitas. Estas solo que se calienten porque son del día de ahora. Hay que echarlos en una bolsita. Hay que sacar estos jocotes y echar ahí los pescaditos porque tienen un lugar más grande. No, porque si la bolsa está rota, te van a ahogar. En el cambio, en el bote está vivo. Es muy chiquito el espacio también. Para llevarte es más fácil. Ya, Cuco. Yo diría que la bolsa. Llego a buscar lana y le echamos. Vaya amigos, ya estuvo el almuerzo. Miren qué rico nos quedó la comida. Nuestro pescadito asado. Con arroz nada más lo hemos acompañado. Y nos faltan las tortillas, como dice aquí mi hermanita. Miren qué rico. Tiene un olor espectacular. Y sabe muy rico. Aunque no llevaba jengibre, pero se le siente como un olor. No sé qué, si es la cebolla que se lo da. Pero miren, está súper delicioso quedó nuestro pescado. ¿Quién quiere? Vengan a disfrutar con nosotros. Así nos quedó el plato. Estamos repartiéndolo. Dame una tortilla. No pasa donde se lo En este lado, poner. Vení, papá. Ay, por ahí está la mostaza. Ah, debajo de la bolsa no está. Vení, papá. El tuyo es más grande. ¡Papá, mamá! Mira, papá. Hola, mamá. ¿Ya comiste, bollito? Mira que hay ahí. ¿Qué hay? Pescadito. Quítalo eso. Coma, gordo, coma. Coma, mi amor. Pescadito, pero vivo. ¿Qué sabor quieres hoy? No lo hicieron adivinar. ¿Qué sabor quieres hoy? Pensé que no iba a pasar el trailer. Aquí, con pantalón. Ay, Dios mío. Está bien, Pachito.
Miren nada. No, pero es que no pensé que iba a ser. Pero el mundo no tenía nada. Bien fabuloso porque son los dulces. Ah, porque se voy. Ven a tomarle video a Don Delia. adentro. Probando el pescado asado. A mí. Sí, será el otro. Lo típico de El Salvador, comer con los dedos. Ay, déjenlo. Ay, ay, ve, le paso. Yo voy a andar comiendo segura de Rafa. Voy. Y de limón me lo paso también. Rico, mi amor. Ay, El pescado de la prima es el pescado frito. Miren qué rico le quedó. Qué rico. Ahí está. ¿Cómo está, Caro? De chuparse los dedos. Allá la tía Daisy lo hizo. Vamos a tomarle video a la tía Daisy. Mírenla. Ahí está. La Cori, miren, disfrutando. Todos estamos disfrutando de un rico pescado. Algunos pidieron pescado frito, ¿verdad? Y otros pescado asado. Miren cómo disfruta la tía Caro. Rico. Ve. Aquí me encontré este niño en el río. Ese es el cipitillo. Que andaba buscando a los papis. Saluda. Hola, decir. Hola. Aquí. Al teléfono de mamá. Hola. Póngase ahí en el video para que salga usted. Con la gallinita bataraza. No, mamá, yo tengo que hacer la ciguanaba. Ah, vaya, ponete. Ay, Pues. se la Ah, vaya, la Vale dice que quiere ser la ciguanaba. ¿Dónde están mis hijos? Decir. ¿Dónde están mis hijos? Aquí estamos. Mamá, ahorita tú, sí. Este es el chiquitillo. Vaya. ¿Quién quiere pescadito? Nosotros, vénganse con nosotros. Aquí estamos en el río, miren. Río El Disfrutando de esa naturaleza hermosa. Para irnos a meter, ya estamos alisando el traje de baño. ¿Quién quiere más soda ahí? Bueno, Soda, ¿quién quiere más soda? Miren, 8 rocola. sí, pescaditos, ¿verdad? Esos son los pescados que habíamos atrapado con la atarraya. Qué lindos miren. están. es la ciguanaba y el cipitillo. Ajá, Mameta, qué ¿quién quiere más lindo. soda, niña?